Si Pedro Acosta no pudo parar a Vietti el año pasado, ¿qué os iba a hacer pensar que alguien iba a pararlo este? Victoria de Celestino en Austria otra vez, ganando con una buena ventaja. En segunda posición, Alonso López, que ha resurgido de sus cenizas en esta carrera. Y tercero, Jake Dixon, que vuelve a adelantar a Aaron Canet en la última vuelta. En cuanto a Fermín Aldeguer, no ha puntuado y Sergio Arteador se ha quedado 14º habiendo hecho una long lap. Os recuerdo que Ayogura está lesionado, así que el mundial está rarísimo. ¿Qué te ha parecido este gran premio? ¿Y qué esperas del Gran Premio de Aragón?